Creí que mi secreto era más fuerte que el silencio de una casa vacía, hasta que oí el clic de la llave en la cerradura y su voz ronca me heló la sangre. «Francisco, estás aquí», dijo Carlos, el padre de mi mejor amigo, y en ese instante supe que mi mundo se rompería como un vaso contra el suelo de baldosas. Acababa de besarlo, con el sabor de su boca aún en mis labios, cuando el destino decidió que los hombres como yo no merecemos ni un respiro de paz. Me llamo Francisco, tengo 24 años y vivo en un Madrid que me ahoga con su bullicio eterno, pero que al mismo tiempo me da alas para volar bajo el radar. Soy el tipo de chico que pasa desapercibido en las terrazas de Chueca, delgado, con el pelo negro revuelto que me cae sobre los ojos castaños, y una sonrisa que uso como escudo contra el mundo. Estudio diseño gráfico en la Complutense, pero mis días se diluyen entre trabajos precarios, repartidor de globo por las mañanas, freelance por las noches, y ahora, cuidador de casas ajenas para redondear el mes. No es glamour, pero paga el alquiler de mi cuchitril en Malasaña y me deja tiempo para soñar con algo más que supervivencia. Todo empezó con Javier, mi mejor amigo desde la secundaria en el Instituto Ramiro de Maeztu. Javier es hétero hasta la médula, con esa risa contagiosa y el don de meterse en líos sin que le toque el pelo. Su familia tiene un piso en Chamberí, uno de esos áticos con techos altos y vistas a la plaza de Olavide, donde el sol se cuela por las persianas como un invitado indiscreto. El verano pasado, Javier se fue a un festival en Benicastle con su novia, y me pidió que vigilara el piso. «Fran, solo riega las plantas y no dejes que entre nadie. Mi viejo está de viaje por trabajo». Su viejo. Carlos. El hombre que, sin saberlo, iba a convertirse en mi ruina y mi salvación. Carlos tiene 52 años, pero luce como si el tiempo le hubiera perdonado la factura. Alto, con hombros anchos de tanto cargar con el peso de una vida que no eligió del todo, viudo desde que su mujer se fue de cáncer hace 10 años, ingeniero en una constructora que lo manda de un lado a otro de España. Javier lo adora, pero siempre hay esa tensión sutil, como un cable pelado bajo la alfombra. Carlos es de esa generación que crió a su hijo con mano dura, para que sea hombre, dice, aunque Javier se ríe y lo llama el dictador bonachón. Yo lo veía de lejos en las cenas familiares, en esas noches de tortilla y vino tinto donde fingía interés por el fútbol mientras mis ojos se desviaban hacia él. Carlos, con su barba incipiente plateada, sus manos callosas que contaban historias de obras y sudor, y esa mirada verde que parecía perforar las paredes. No era solo atractivo, era magnético, como si cargara con el peso de secretos que ni él mismo admitía. Al principio, aceptar el encargo fue fácil. Javier me dejó las llaves y un mensaje: no toques nada, y si ves ratas, avisa. El piso olía a madera vieja y a café solo, con fotos de familia en las estanterías, Javier de niño en la playa de la Malvarrosa, su madre sonriendo con un vestido floreado, Carlos serio, siempre serio, como si la cámara le hubiera robado el alma. Me instalé en el sofá de la sala, con mi portátil sobre las rodillas, diseñando logos para un bar de lavapiés mientras la ciudad rugía afuera. Las noches eran mías, pedía pizza de la Tagliatella, ponía música baja, Jarabe de Palo, para no despertar vecinos, y me perdía en mis pensamientos. Pensamientos que, admito, giraban alrededor de hombres que no eran para mí. Como Carlos. La primera vez que lo vi de cerca, solo, fue una semana después. Había regado los geranios del balcón y me duchaba en su baño, el vapor empañando el espejo donde su aftershave, un aroma a sándalo y tabaco, aún flotaba en el aire. Salí envuelto en una toalla, el agua goteando por mi pecho, y allí estaba él, en el pasillo, con la maleta a medio desempaquetar. Joder, Francisco, no esperaba. Javier dijo que estarías aquí. Su voz era grave, como grava bajo botas, y sus ojos se detuvieron un segundo de más en mi piel húmeda. Me disculpé, me vestí a toda prisa en la habitación de invitados, pero el daño estaba hecho. Ese vistazo fugaz encendió algo en mí, un fuego que no pedí. Desde entonces, las visitas se volvieron rutina. Carlos volvía de sus viajes, Sevilla, Barcelona, un sitio y otro, y siempre había una excusa: pásate a cenar, chico, que Javier no está y el piso se siente vacío. Cenábamos en la cocina, con platos de cocido que él preparaba torpemente, riéndonos de anécdotas de obra. Hablábamos de todo y de nada, del Madrid que se encarecía, de cómo la gente se volvía egoísta con la crisis, de si Franco aún rondaba en las sombras de España. Él se abría poco a poco, contándome de su juventud en un pueblo de Castilla, de cómo se casó joven por lo que tocaba, de la soledad que le carcomía desde que su mujer se fue. Uno se acostumbra, Fran.
Pero joder, duele. Y yo escuchaba, asintiendo, mientras mi pulso se aceleraba cada vez que su rodilla rozaba la mía bajo la mesa. No sé cuándo cruzamos la línea. Quizás fue esa noche de tormenta, cuando el trueno retumbó sobre la sierra y Madrid se iluminó como un set de cine. Él había bebido demasiado Rioja, y yo, nervioso, había confesado mi problema con las chicas una media verdad, porque ¿cómo le dices a un hombre como Carlos que sueñas con sus manos en lugar de con tetas? Va, eso pasa, chico. Eres joven, dijo, pero su mano en mi hombro se quedó allí, cálida, pesada. Nos besamos en la oscuridad de la sala, con la lluvia azotando las ventanas como un público enfurecido. Fue torpe al principio, sus labios ásperos contra los míos, pero luego... Dios, luego fue como si el mundo se detuviera. Sus manos en mi cintura, mi espalda contra la pared, el sabor salado de su piel. No hicimos más esa noche, él se apartó, murmurando esto no está bien, pero al día siguiente, cuando Javier aún estaba lejos, volvió a pasar. Y otra vez. Y otra. Era un secreto frágil, envuelto en mentiras piadosas. Yo le decía a Javier que el piso estaba impecable, que su padre era el mismo gruñón de siempre. Carlos me evitaba en público si nos cruzábamos en la calle, un saludo seco, pero en privado, en ese ático que olía a nosotros, era diferente. Me contaba cosas que no le decía a nadie, su miedo a envejecer solo, su rabia contra un cuerpo que ya no respondía como antes, su confusión ante lo que hacíamos. No soy así, Fran. No lo soy. Y yo, idiota, lo creía. O quería creerlo. Porque en sus brazos, por primera vez, no me sentía como el maricón que mi padre en el pueblo de Toledo me había hecho odiar. Me sentía visto. Deseado. Vivo. Pero las mentiras tienen patas cortas en una ciudad como Madrid, donde las paredes oyen y los vecinos cotillean. Empecé a notar las grietas, Carlos se ponía nervioso si Javier llamaba, revisaba su móvil como si esperara una bomba. Yo, por mi parte, me consumía en el silencio. ¿Qué era esto? ¿Un affair? ¿Amor? ¿O solo un hombre mayor aliviando su soledad con un chico que no pedía nada a cambio? Me repetía que era temporal, que Javier volvería y todo volvería a la normalidad. Pero la normalidad era una ilusión, como las luces de neón en Gran Vía que prometen felicidad y solo dejan resaca. Una tarde de octubre, con el aire cargado de castañas asadas y el rumor de la manifestación por los desahucios en Sol, todo se torció un poco más. Estaba en el piso, doblando la ropa de Carlos, un hábito que había cogido, como si domesticarlo así lo hiciera mío, cuando sonó el timbre. Era él, de vuelta de una reunión en la Moncloa, con la corbata aflojada y los ojos enrojecidos por el polvo de la ciudad. «Ven aquí», murmuró, y me arrastró al dormitorio principal, el que había sido de sus padres. Hicimos el amor con una urgencia que rayaba en la violencia, uñas en la espalda, jadeos ahogados en almohadas, el colchón crujiendo como un secreto a punto de estallar. Después, tumbados en las sábanas revueltas, me acarició el pelo y dijo, «Fran, esto me está matando. Javier no puede enterarse». «Nadie». Asentí, pero en mi pecho algo se rompió. No era solo miedo, era vergüenza. La mía, por mendigar migajas de afecto. La suya, por negarse a sí mismo. Los días siguientes fueron un limbo. Él se distanciaba, cancelaba planes con excusas de trabajo. Yo vagaba por Madrid como un fantasma, un café solo en la Plaza Mayor, mirando a las parejas heterosexuales con envidia punzante, un paseo por el Retiro, donde los árboles susurraban juicios mudos. Llamé a Javier una noche, borracho de sidra en un bar de Huertas, y casi se me escapa, tu padre. Es complicado. El río, siempre lo ha sido, tío. Aguanta. Aguanta. Esa palabra me persiguió como un eco. Entonces llegó la gota que colmó el vaso. Una carta, metida bajo la puerta del piso, una factura impagada de la luz, con una nota garabateada de la portera, «Señor Carlos, hable con su amigo, que viene tanto». Mi estómago se revolvió. ¿Cuánto sabían? ¿Cuánto fingían no ver? Dejé la nota en la mesa de la cocina, junto a una botella de vino abierta, y me fui al mío, a Malasaña, donde las paredes rezumaban arte callejero y promesas rotas. Esa noche soñé con mi padre, su voz tronando maricón, en la era de trigo, y me desperté sudando, con el teléfono vibrando,
era Carlos. Ven. Hablemos. ¿Fue? Porque soy débil, o porque el amor, si es que era eso, nos hace idiotas. Llegó tarde, oliendo a tabaco y a arrepentimiento. La portera. Joder, ¿qué coño pasa? Le mostré la nota, y su rostro se endureció como el granito de las fachadas de Chamberí. Esto se acaba, Fran. No puedo arriesgar a Javier. Ni a mí. Sus palabras fueron cuchillos, precisos, lógicos. Eres un chico bueno. Encuentra a alguien de tu edad. Alguien normal. Normal. Esa palabra me golpeó como un puñetazo en el plexo solar. Me levanté, temblando, y le dije, normal es lo que tú nunca serás, Carlos. Porque niegas lo que sientes por miedo a un hijo que te quiere de todos modos. Salí dando un portazo, el eco retumbando en el hueco de la escalera como un veredicto. Pero el destino, ese cabrón caprichoso, no había terminado conmigo. Los días que siguieron a esa ruptura abrupta fueron un borrón de gris madrileño. Madrid en noviembre es una amante traicionera, el sol se esconde temprano, dejando calles húmedas y farolas que proyectan sombras largas como dedos acusadores. Me arrastraba a clases en la Complutense, garabateando diseños que no significaban nada, mientras mi mente repetía el eco de sus palabras, alguien normal. ¿Normal? ¿Como los tíos que se besuquean en los bancos del Retiro sin que nadie les mire torcido? ¿O como mi padre, que me pegó la primera hostia por pillarme mirando al monitor de gimnasia en el instituto? Volví al piso de Chamberí solo para recoger mis cosas, un cargador olvidado, un libro de Bukowski que Carlos odiaba pero que yo leía en sus pausas. La portera, una mujerona con bigote y delantal floreado, me lanzó una mirada que cortaba el vidrio. Dile al señor que pague la luz, ¿eh? Y que no traiga tanto jaleo. Bajé la cabeza, sintiendo el rubor trepar por mi cuello como hiedra venenosa. ¿Jaleo? ¿Eso era lo que veían desde sus mirillas? Dos hombres rompiéndose en silencio, no un escándalo de ópera. Javier volvió de Benicastle con el moreno de festival y una resaca eterna. Me citó en la Fontana de Oro, ese bar de Malasaña donde el humo de los pitillos se mezcla con el aroma a croquetas rancias. Fran, cabrón. ¿Qué tal el piso? ¿Mi viejo te volvió loco con sus ronquidos? Reí, forzando la carcajada, mientras pedía una caña. Todo bien. Tu padre es intenso. Él alzó la ceja, pero no insistió. Javier era así, leal, pero ciego a las grietas de su mundo. Hablamos de su novia, de cómo la había follado en una tienda de campaña bajo las estrellas, y yo asentí, imaginando en su lugar a Carlos, su cuerpo pesado sobre el mío, su aliento caliente en mi oreja. Tío, ¿estás bien? Pareces ido. Mentí, estrés de curro. Pero en el fondo, sabía que la verdad me carcomía como termitas en una viga vieja. Carlos me evitaba como a la peste. Si nos cruzábamos en la calle, yo bajando de un globo en la glorieta de Bilbao, él saliendo de la oficina, desviaba la mirada, aceleraba el paso. Una vez, en el supermercado de día, nuestras manos rozaron en la estantería de los vinos. Perdón, murmuró, y huyó al pasillo de las conservas. Yo me quedé allí, con una botella de tempranillo en la mano, sintiendo el vidrio frío como su rechazo. ¿Era odio? ¿Vergüenza? O peor, indiferencia. Esa noche, solo en mi piso, me masturbé pensando en él, odiándome después por la debilidad. Lágrimas calientes rodando por mis mejillas, mezclándose con el sudor. ¿Por qué coño duele tanto amar lo que te destruye? La presión se acumulaba, capa a capa, como la niebla que envuelve la sierra en invierno. En casa, mi compañero de piso, un andaluz hétero llamado Pablo, que colecciona cómics y sueña con ser guionista, empezó a notar mi humor negro. Fran, pareces un fantasma. ¿Es por un tío? Lo negué, pero él insistió, con esa empatía torpe de los amigos que no entienden del todo. Mira, en Madrid hay vida. Chueca está llena de tíos guapos que no te joderán la cabeza. Fui, una noche de viernes, al Blaquihuite, con el bajo retumbando en mis costillas y luces estroboscópicas que pintaban rostros anónimos. Bailé con un moreno de ojos rasgados, sus caderas contra las mías, pero cuando intentó besarme, lo aparté. No estoy listo. Salí tambaleándome a la calle, el vómito subiendo por mi garganta,
y caminé hasta el amanecer por Alonso Martínez, donde los yonkis compartían cigarrillos y sueños rotos. Mientras, Carlos se hundía en su propio infierno. Javier me lo contó sin saber: mi viejo está raro, tío. Bebe más, llega tarde del curro. Dice que es estrés, pero yo qué sé. Imaginé sus noches solo en ese ático, la cama demasiado grande, el silencio roto solo por el zumbido del frigorífico. ¿Pensaba en mí? ¿O se consolaba con porno hétero en el portátil, negando lo que su cuerpo recordaba? Una parte de mí quería llamar, gritarle que era un cobarde, que el amor no se esconde como un ladrón en la noche. Pero la otra parte, la que aún sangraba, se acurrucaba en el silencio, esperando un milagro que no vendría. Entonces, el destino golpeó de nuevo. Una mañana de diciembre, con el viento cortante como navajas en la calle Fuencarral, recibí un mensaje de Javier: Fran, ven al piso ya. Mi padre se ha liado parda. Corrí, el corazón martilleando como un tambor de Semana Santa, subiendo las escaleras de 3 en 3. La puerta estaba entreabierta, y el olor a quemado me asaltó como un puñetazo. Dentro, el caos, la cocina patas arriba, una sartén chamuscada en el fuego apagado, y Carlos desplomado en el suelo, con una botella de ginebra vacía rodando a sus pies. Javier lo zarandeaba: papá, joder, despierta. Lo ayudé a levantarlo, sus brazos inertes colgando como ramas secas, y lo llevamos al sofá. Olía a alcohol y a derrota, su barba desaliñada, los ojos hundidos en ojeras profundas. ¿Qué ha pasado?, pregunté, mientras Javier preparaba café fuerte. No sé, cabrón. Llegó anoche hecho polvo, gritando por teléfono con el curro. Esta mañana, nada. Carlos abrió los ojos, vidriosos, y me vio. Por un segundo, algo pasó entre nosotros, un destello de pánico, de anhelo, de rabia. Tú, masculló. Vete. Javier frunció el ceño: ¿qué coño, papá? Pero Carlos se incorporó, tambaleante, y me empujó hacia la puerta. No quiero verte aquí. Eres veneno. Sus palabras fueron un latigazo, y salí corriendo, las lágrimas nublándome la vista, bajando por la plaza de Olavide donde los niños jugaban ajenos al drama de los adultos. Esa noche, solo, me rompí. Llamé a mi madre en Toledo, sollozando como un crío: mamá, no puedo más. Ella, con su voz calmada de labradora, dijo: hijo, el amor duele porque es real. Pero no dejes que te mate. Colgué, y me miré en el espejo roto de mi baño, un chico pálido, con el alma hecha trizas. ¿Cuánto más iba a soportar? ¿Por un hombre que me deseaba pero me rechazaba? ¿Por un secreto que me asfixiaba? La densa niebla de la represión se cerraba alrededor, pero en el fondo, algo se removía. Una chispa de rabia, de autoafirmación. Madrid, con su pulso incansable, me susurraba que había más. Pero aún no lo veía. Aún estaba demasiado roto. La resaca colectiva de esa mañana en Chamberí se extendió como una mancha de aceite. Javier me bombardeó con mensajes: tío, ¿qué le pasa a mi viejo contigo? Explícate. Bloqueé su número temporalmente, incapaz de enfrentar la verdad a medias. ¿Cómo le dices a tu mejor amigo que has follado con su padre en su propia cama? ¿Que ese hombre, su pilar, es un armario andante que te ha masticado y escupido? Me refugié en mi rutina precaria, entregas en bicicleta por el barrio de Salamanca, donde las señoras con abrigos de piel me miraban como a un insecto, noches de edición en el portátil, creando portadas para novelas que hablaban de amores imposibles, ironía cruel. Carlos, por su parte, desapareció. Javier dijo que se había ido a un congreso en Valencia, pero yo olía la mentira: era huida, pura y simple. Imaginaba su hotel impersonal, con sábanas almidonadas que no guardaban mi olor, y su mente dando vueltas como un toro en la plaza de toros. ¿Se arrepentía? ¿O aliviado, por fin libre de la tentación? La incertidumbre me roía, convirtiendo el sueño en un lujo esquivo. Soñaba con él, sus manos en mi piel, su voz susurrando: quédate, solo para despertar con el vacío de mi cama solitaria. Navidad se acercaba, y Madrid se vestía de luces falsas, el árbol en la Puerta del Sol parpadeando como promesas rotas, villancicos en las radios que hablaban de belenes y familias perfectas. Mi familia en Toledo me llamaba: ven, Francisco, no nos dejes solos.
Pero ir significaba enfrentar a mi padre, su silencio pesado desde que leí en voz alta un artículo sobre enfermedades modernas en la cena familiar. Eso no pasa en casas decentes, había dicho, y yo había bajado la cabeza, tragándome la rabia. Este año, excusa, trabajo. En realidad, miedo. Miedo a que vieran en mis ojos el vacío que Carlos había dejado. Javier no se rindió. Me acorraló en una terraza de la Latina, con churros humeantes y chocolate espeso que se pegaba al paladar como culpa. Fran, mírame. Follaste con mi padre. El mundo se detuvo. Su rostro, mezcla de ira y traición, me clavó en el sitio. Negué con la cabeza, pero mis ojos me delataron. Joder, cabrón. ¿Por qué? Lágrimas en sus mejillas, no de tristeza, sino de decepción. Es mi viejo. Mi familia rota, y tú. Tú lo empeoras todo. Se levantó, tirando monedas sobre la mesa, y se fue. El chocolate se enfrió en mi taza, amargo como bilis. Sola en esa terraza, el peso me aplastó. Había perdido a mi mejor amigo por un amor tóxico, por un hombre que no valía la pena. O si valía, y por eso dolía tanto. Caminé sin rumbo por la Latina, pasando por tabernas donde risas ajenas me herían, hasta que acabé en el jardín del Príncipe Pío, sentándome en un banco húmedo. Allí, bajo la cúpula de cristal que filtraba un sol pálido, lloré como no lo había hecho desde niño. Lágrimas por Javier, por Carlos, por mí, el chico que se había creído digno de algo real en una ciudad que devora sueños. Días después, un sobre en mi buzón, la llave del piso de Chamberí, con una nota en la letra angulosa de Carlos: no vuelvas. Por favor. La quemé en el fregadero, viendo las llamas lamer el papel como venganza póstuma. Pero el fuego no quema recuerdos. Esa noche, bebí hasta el olvido en un garito de tribunal, donde un desconocido me tocó el muslo y yo lo aparté con un vete a la mierda. Salí a la calle, el frío calando huesos, y vomité contra un contenedor, el ácido subiendo como arrepentimientos. La represión se volvía asfixiante, un nudo en la garganta que no dejaba pasar aire. Trabajaba más, dormía menos, comía lo justo. Pablo, mi compañero, me confrontó: Fran, estás hecho mierda. Habla o te echo. Le conté todo, en un torrente de palabras entre hipos de cerveza. Él escuchó, sin juzgar raro en un hétero, y al final dijo: tío, mereces más. No un viejo closeteado que te usa y te tira. Sus palabras fueron un bálsamo, pero también un espejo cruel. ¿Merecía más? ¿O era yo el problema, el maricón que atraía desastres? Navidad llegó envuelta en papel de regalo que no abrí. Solo en mi piso, con el vecino pinchando flamenco a todo volumen, puse una película antigua, Antes del amanecer, con Ethan Hawke caminando por Viena como yo por Madrid. Soñé con conversaciones eternas, con un amor que no doliera. Pero el teléfono sonó, número desconocido. Contesté, y su voz, ronca y quebrada: Fran, soy Carlos. Necesito verte. Solo una vez. Dudé, el pulso acelerado como un tren de cercanías. No, dije, pero mi voz tembló. ¿Por Javier? Silencio al otro lado, pesado como plomo. Javier lo sabe todo. Me lo dijo. Me odia. Un sollozo ahogado, y colgué. Pero ya era tarde. La grieta se había abierto, y el veneno fluía. El año nuevo trajo resaca colectiva y promesas vanas. Madrid despertaba con petardos rezagados y confeti pegado a las suelas, pero para mí era solo otro día de vacío. Javier no respondía mensajes, su Instagram, lleno de fotos con su novia en la nieve de Navacerrada, era un recordatorio punzante de lo que había perdido. Carlos. Su llamada había sido un terremoto, dejando réplicas en mi pecho. ¿Por qué ahora? ¿Culpa? ¿Soledad? O peor, lástima. Me negué a contestar las siguientes, borrando sus números como si así pudiera borrar el tatuaje invisible que había dejado en mi piel. Me sumergí en el trabajo como un náufrago en el mar. Un encargo freelance para una galería en Reina Sofía, pósters para una expo sobre identidades queer en el franquismo. Ironía, diseñando imágenes de hombres valientes que besaban en las sombras mientras yo huía de mi propia verdad. Pasé noches en vela, el cursor parpadeando como un latido errático,
creando colajes de rostros censurados, banderas arcoíris rotas por cruces gamadas. «Eres talentoso, Fran», me dijo el galerista, un tipo afeminado con pendientes de plata. «Pero pareces poseído». Lo estaba. Por fantasmas. Una tarde de enero, con heladas que mordían los dedos, me topé con Pablo en la cocina. «Hay una manifestación en Sol por los derechos LGTB. El orgullo de invierno, lo llaman. Ven, te despejará». Dudé, pero el frío me empujó afuera. La plaza bullía, pancartas con amor sin armarios, cuerpos diversos entrelazados en un mar de colores, megáfonos gritando contra la ley trans que aún cojeaba en el Congreso. Me uní a un corro, cantando «A quién le importa» de Alaska, la voz ronca por desuso. Por un momento, sentí alas, no era el único. No era anormal. Un chico de dreads me sonrió, su mano en mi hombro: «Bienvenido, hermano». Pero cuando intentó más, me aparté. Aún no. Aún sangraba. La Vica CHAM se acumulaba, no en explosiones, sino en gotas que erosionan la roca. Cartas de mi padre: «Hijo, vuelve. Tu madre llora». No por mí, sino por la vergüenza que proyectaban en mi ausencia. Llamadas de Javier ignoradas, convirtiendo nuestra amistad en un cadáver. Y Carlos. Sus mensajes se volvieron diarios: «Háblame, por Dios. Siento todo. Te echo de menos». Los leía en el metro, el traqueteo del vagón sincronizado con mi pulso, y borraba sin responder. Era mi venganza silenciosa, mi forma de sobrevivir. Pero el cuerpo traiciona. Una noche, solo, con la ciudad dormida bajo una luna gibosa, me masturbé con su imagen, odiándome al clímax. Lágrimas después, el semen frío en mi vientre como evidencia de debilidad. ¿Por qué no lo dejaba ir? Porque en sus brazos había probado la libertad, aunque fuera prestada. Porque en Madrid, ciudad de pasiones efímeras, él había sido mi ancla. Tóxica, sí, pero real. El punto de quiebre llegó un viernes de lluvia torrencial, el tipo que inunda las alcantarillas y arrastra secretos. Estaba en el piso de Chamberí, había olvidado un USB con diseños, y la llave giró sola. Carlos entró, empapado, el abrigo chorreando charcos en el parqué. «Fran». Su voz, un susurro roto. Intenté pasar de largo, pero me bloqueó el pasillo, sus ojos verdes inyectados en rojo. «Escucha. Javier me echó. Dice que soy un monstruo. Que te destruí». Lágrimas rodaban por su rostro, mezclándose con la lluvia. «Lo soy. Un cobarde que te quiso y te tuvo miedo». Me quedé helado, el agua goteando de su pelo a mi camisa. «No me quisiste, Carlos. Me usaste. Para llenar un vacío que no admites». Mis palabras fueron flechas, y él se encogió, como si cada una impactara carne. «Tienes razón. Pero Dios, Fran, cuando te vi. Fue como despertar de un sueño gris. Tú me hiciste sentir vivo. Y luego, el pánico. Mi hijo, mi reputación, esta jodida España que aún juzga». Se acercó, su mano temblando en mi brazo, y por un instante, el mundo se redujo a su calor. Lo empujé. Demasiado tarde. Salí corriendo bajo la tormenta, el agua calando hasta los huesos, las calles de Chamberí convertidas en ríos furiosos. Corrí hasta Malasaña, jadeando, el corazón latiendo desbocado. En mi piso, me derrumbé en la ducha, el chorro caliente lavando el exterior pero no el interior. Toqué fondo esa noche, sollozos guturales, puños contra las baldosas hasta sangrar, el espejo empañado reflejando un desconocido roto. Tétrico, vacío, como si el alma se hubiera escapado con la lluvia. Dormí a ratos, sueños fragmentados de Javier gritando, Carlos ahogándose, yo flotando en un mar de indiferencia. Al amanecer, con el sol filtrándose gris, supe que no podía seguir así. El secreto había explotado, dejando escombros. Pero de las ruinas nacen cosas nuevas. O eso me dije, temblando, mientras vendaba mis nudillos. Aún no veía el camino, pero el abismo me había escupido de vuelta. El invierno madrileño se endureció, con vientos que aullaban desde la sierra como lamentos no dichos. Desperté de esa noche en la ducha con moretones en el alma y vendajes en las manos, pero con una claridad fría,
tenía que confrontar. No por Carlos, no por Javier, sino por mí. Llamé a Javier primero, su voz al teléfono un muro de hielo. ¿Qué quieres, traidor? Hablar. En persona. Por favor. Silencio, luego, la latina. Mañana. No me falles. Nos encontramos en un bar de petiscos, el aroma a jamón y vino peleón colgando pesado. Javier llegó con ojeras, la mandíbula tensa como alambre. Pidió una ración de gambas y esperó, cruzado de brazos. Habla. Tragué saliva, las palabras atascadas como espinas. Lo siento. Empezó inocente, vigilando el piso. Tu padre estaba solo, roto por tu madre. ¿Y yo? Yo lo vi. Lo quise. Sus ojos se endurecieron, mi padre. El hombre que me crió a hostias para que fuera, fuerte. Y tú, mi amigo, lo conviertes en esto. Golpeó la mesa, las gambas saltando. Me dais asco. Los dos. Sus palabras me cortaron, pero no sangré. No es asco, Javi. Es miedo. Miedo a lo que no controlas. Tu padre te quiere, pero se ahoga en su propia mentira. Y yo. Pagué el precio. Lágrimas en sus ojos ahora, rabia dando paso a confusión. Eres mi hermano, Fran. ¿O lo eras? ¿Cómo arreglo esto? No había arreglo, le dije. Solo tiempo. Nos abrazamos torpemente sobre la mesa, olor a marisco y sal de lágrimas. No te odio, murmuró. Pero duele. Salí de allí con un peso menos, pero el camino aún empinado. Carlos fue el siguiente. Su mensaje llegó esa tarde, estoy en el piso. Ven si quieres. Si no, lo entiendo. Fui, el corazón un tambor de guerra. La puerta abierta, él en la sala con una cerveza en la mano, la tele murmurando un partido del Real Madrid que ninguno veía. Siéntate, dijo, voz neutra. Me quedé de pie, brazos cruzados como escudo. Dime por qué. ¿Por qué ahora? Se pasó la mano por el pelo, plateado en las sienes, y suspiró profundo. Porque toqué fondo, Fran. Javier me miró como si fuera un extraño. La portera chismorrea, el curro huele algo raro. Y yo. Solo pienso en ti. En cómo te herí. Sus ojos, esos ojos verdes que me habían atrapado, ahora suplicaban. ¿Te quiero? Joder, te quiero. Pero soy un desastre. 50 años negándome, casado por obligación, criando un hijo en la mentira. Contigo fue real. Demasiado real. Me acerqué, tentado de tocarlo, pero me contuve. Querer no basta, Carlos. Me rompiste. Me hiciste sentir sucio, como si nuestro amor fuera un crimen. Lágrimas rodaron por su rostro, surcos en la barba. Lo sé. Y pagaré. Terapia, lo que sea. Pero no te vayas sin saber, cambiaré. Por ti. Por mí. Silencio, pesado, roto solo por el locutor gritando un gol. Lo besé entonces, suave, probando el sabor a cerveza y redención. No fue pasión, fue cierre. Adiós, Carlos, susurré, y salí, dejando la puerta entreabierta como mi corazón. El turning point me dejó tétrico, caminando por Gran Vía con luces de neón reflejadas en charcos. Dolor, sí, pero también liberación. Madrid me envolvió, un acordeón tocando tango en una esquina, una pareja gay besándose sin pudor bajo un toldo. Por primera vez, no envidié. Fui a Chueca, no a buscar, sino a ser. En un café de la calle Pelayo, hablé con un grupo de activistas, historias de coming out, de rechazos familiares, de amores que sanan. Eres fuerte, me dijo una chica trans con uñas pintadas de arcoíris. Madrid te rompe para rehacerte. Días después, Javier llamó, mi padre va a un grupo. Para gente como vosotros. Alivio en su voz, un puente reconstruido. Cenamos los tres, tenso al principio, pero el vino aflojó nudos. Carlos, más delgado, con ojos claros, perdóname, hijo. Perdóname, Fran. Asentimos, y por primera vez,
comimos como familia rota pero unida. Pero el clímax aún ardía en mí. Una noche, solo, escribí una carta a mi padre: soy gay. Te quiero, pero no tu silencio. La envié, el sobre temblando en mi mano al buzón. Esperé el veredicto, el corazón en vilo. La primavera irrumpió en Madrid con violencia floral, jacarandas tiñendo de lila las calles de Salamanca, terrazas rebosantes de cañas y confidencias. Mi carta a mi padre flotaba en el limbo postal, un misil sin retorno. Mientras, la vida fluía, Javier y yo reconstruyendo, con noches de fútbol en bares de Moncloa donde reíamos de tonterías pasadas. Eres un idiota, pero mi idiota, dijo una vez, chocando su botellín contra el mío. Carlos progresaba, sesiones semanales con un terapeuta en Argüelles, mensajes esporádicos que leían como cartas de un ex cauteloso. Mejor cada día. Pienso en ti sin dolor. No respondía siempre, pero guardaba, como reliquias. El clímax estalló en Pascua, cuando Toledo me reclamó. Mi madre llamó, voz quebrada, tu padre leyó la carta. ¿Está? Procesándolo. Ven. El ave devoró kilómetros, el paisaje castellano árido como mi infancia. Llegué a la casa familiar, esa finca de adobe con gallinas picoteando el patio, y allí estaba él, mi padre, sentado en la mecedora del porche, el sombrero calado sobre ojos arrugados. Francisco. Su voz, un trueno lejano. Entré, el aire cargado de olor a pan horneado y tensión. Cenamos en silencio, mi madre sirviendo sopa de ajo con manos temblorosas. Hijo, tu carta, empezó ella. Mi padre la cortó, es un pecado. La Biblia. Me levanté, la silla raspando el suelo como uñas en pizarrón. No es pecado, padre. Es quien soy. Y si no lo aceptas, me voy. Silencio sepulcral, roto por su puño en la mesa. Me has avergonzado. ¿Qué dirá la gente? Lágrimas en sus ojos, no de rabia, sino de miedo. La gente dice mierda, padre. Como cuando madre enfermó y te llamaron débil por llorar. Eso te definió. Se levantó, torpe, y me abrazó. Abrupto, huesudo, pero real. No sé cómo, hijo. Pero te quiero. Lloramos juntos, sollozos que liberaban décadas de veneno. Mi madre se unió, un nudo de brazos en la cocina que olía a ajo y perdón. No fue perfecto, habría más tropiezos, pero fue mío. El rechazo que temía se convirtió en aceptación frágil, como un puente sobre un abismo. De vuelta en Madrid, el aire era más ligero. Conté a Javier, y él sonrió: bien por ti, cabrón. Carlos lo supo por él, orgulloso de ti. Pero el clímax no era solo familiar, era interno. En una fiesta en el solar de la caseta del Pumarejo, bailé con un chico nuevo, Diego, ilustrador de cómic con tatuajes de constelaciones y risa fácil. No fue amor a primera vista, pero sí posibilidad. Sus labios en los míos, suaves bajo las guirnaldas, y por primera vez, no comparé. Carlos pagó su precio, Javier lo confrontó en terapia familiar, palabras duras que lo dejaron hecho polvo. Acepta quién eres, papá. O nos perdemos todos. Él lo hizo, saliendo del armario en su curro, un escándalo menor, pero valiente en una España de machos alfa. Perdió amigos superficiales, pero ganó paz. Nos vimos una vez más, en un café de la carrera de San Bernardo. Gracias por romperme, Fran. Para recomponerme. Nos dimos la mano, cierre definitivo. El dolor se transmutó en fuerza. Diseñé mi primera expo solo, Sombras de Madrid, retratos de amores ocultos, vendida en una galería de Lavapiés. La inauguración fue catarsis, flashes, aplausos, Diego a mi lado susurrando: eres increíble. El verano envolvió Madrid en un manto de calor pegajoso, terrazas nocturnas palpitando con vida. Mi vida, ahora, era un tapiz tejido con hilos nuevos, Diego y yo, explorando Retiro en bici, compartiendo helados de turrón en la plaza de Santa Ana, Javier, de vuelta como pilar, planeando viajes a Ibiza sin resentimientos. Carlos, distante pero sereno, enviando fotos de sus paseos por la playa de Valencia, viviendo, por fin. Mi familia en Toledo, visitas mensuales donde mi padre, torpe, preguntaba por ese chico tuyo, y mi madre horneaba magdalenas con orgullo renovado.
No fue un final de cuento, hubo noches de duda, ecos de dolor que despertaban sudores fríos. Pero la curación es eso, cicatrices que duelen al rozar, pero no sangran. Trabajé en un estudio de diseño en Fuencarral, pagando facturas sin precariedad, y empecé un blog anónimo, Armarios rotos en la villa, relatos de queer madrileños que resonaban en redes. Una tarde de agosto, con la ciudad vacía y el sol derritiendo asfalto, caminé por el Madrid Río, el Manzanares lamiendo sus orillas como un amante paciente. Diego me esperaba en un banco, con un picnic improvisado, tortilla y sangría fría. Cuéntame algo verdadero, dijo, su mano en la mía. Sonreí, una vez cuidé una casa y encontré un amor prohibido. Me rompió, pero me hizo. El río, besándome, me alegro de ser el siguiente capítulo. Al atardecer, con el cielo tiñéndose de naranja como un lienzo de Sorolla, miré la ciudad, sus torres punte castellana, sus plazas eternas, sus secretos enterrados bajo adoquines. ¿Había valido la pena el dolor? Sí. Porque en el fondo, todos buscamos lo mismo, ser vistos, sin máscaras. Y si alguien me pregunta si el amor queer es más duro en esta España de machismos residuales, respondo con una pregunta, ¿no lo es todo, cuando es real? Madrid sigue rugiendo, indiferente, pero yo camino más ligero. Con el eco de un beso en los labios y el futuro abierto como una ventana al amanecer.